Иумӕйагахуырадон урочытӕ скъолаты гӕнӕн ис ӕмӕ лӕвар мауал уой. Ахӕм информаци ацы мӕй апарахат социалон хызӕгты. Уайтагъд адӕмы сынкъуысын кодта ӕмӕ дзырддаг сси. Уӕлдайдӕр та ныййарджыты хсӕн. Ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионты дӕр. Куыд у ӕцӕгӕйдӕр хъуыддаг, ис дзы тыхсинаг фарстатӕ ӕви нӕ, ӕмӕ ныридӕгӕн цӕй тыххӕй фидынц скъолаты? Не сфӕлдыстадон къорд лӕмбынӕг ӕркаст фарстамӕ. Хӕбӕлаты Дана ахуыр кӕны дӕсӕм къласы. Фарон цыд уӕлӕмхасӕн урочытӕм англисаг ӕвзагӕй. Фыста сын ӕхца. Паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кодта йӕхи. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй фӕскъласон урочытӕ уыдысты пайда ӕмӕ цымыдисаг. Мне очень помогли занятия. Мӕнӕн уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ тынг феххуыс сты. Урочыты фӕстӕ-иу ӕвӕстиатӕй райдыдтам ахуыртӕ ӕмӕ нӕ-иу цӕуын дӕр никуыдӕм бахъуыд. Фӕлварӕнӕй райстон цыппар, фӕлӕ мӕ фондз райсынмӕ бирӕ баллтӕ нал хъуыд. Хӕбӕлаты Дана иунӕг нӕу, уӕлӕмхасӕн урочытӕ чи равзӕрста. Скъолайы кӕд англисаг ӕвзагмӕ фылдӕр ӕргом раздӕхтой, уӕддӕр ма уӕлӕмхасӕн урочытӕ чи равзӕрста, уыдоны нымӕц у 39 скъоладзауы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны дӕсныйад сӕ фӕнды сбӕттын англисаг ӕвзагимӕ, ахуыр кӕнынц раст дзурын ӕмӕ ӕнӕрӕдыдтӕй фыссын. Уӕлӕмхасӕн урочыты аргъ у фӕндзай сомӕй 150 онг. Практикӕйы хуызы ахӕм лӕггӕдтӕ фӕлварынц Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ скъолайы. Сӕрмагонд репетитор та кӕны 300 сомӕй фылдӕр. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ урочытӕ сты пайда. Индивидуальные особенности самого экзамена. Фӕлварӕнӕн ис йӕхи спецификӕ. Ахуыры чиныджы ӕдзух ӕппӕтхъӕугӕ ӕрмӕг нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ фӕлварӕнмӕ ӕркӕсӕн ис сфӕлдыстадон куысты хуызӕн. Уӕлӕмхасӕн урочытӕ пайда сты ахуырдзаутӕн фӕлварӕнмӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынӕн. Ӕрӕджы социалон хызӕгтӕй пайдагӕнджытӕ ныхас кодтой, ахуырадӕн фидын кӕй хъӕудзӕн, уыцы фарстайыл. Бӕлвырддӕр та скъолайы кӕцыдӕр предметтӕ ахуыр кӕндзысты лӕвар, иннӕтӕн та хъӕудзӕн ӕхца бафидын. Фӕлӕ ӕхсӕнадон палатӕйы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ныхас ӕрмӕст уӕлӕмхасӕн урочытыл цӕуы. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ныртӕккӕ ничи хъавы урочытӕн фиддонтӕ сфидар кӕнын. Уый раст хъусынгӕнинаг нӕу. Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтӕ скъолаты фӕзындзысты ӕрмӕстдӕр уӕд, ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иу хъуыдымӕ куы рцӕуой, уӕд. Ахуыргӕнӕндӕттӕ ахӕм лӕггӕдты руаджы цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон хардз кӕндзысты скъолайы пайдайӕн, ахуыргӕнджытӕн мызд фидынӕн, хъӕугӕ кусӕнгӕрзтыл. Цӕмӕй ахӕм лӕггӕдтӕй пайда кӕнын райдайой, уый тыххӕй скъолаты хъӕуы Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ бар райсын. Программӕйӕ уӕлдай кӕй бафӕнда, цӕмӕй йӕ сывӕллон, зӕгъӕм, рӕвдауӕндоны кафын сахуыр кӕна, кӕнӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр базона, кӕнӕ уже рӕвдауӕндонмӕ цӕугӕйӕ англисаг ӕвзаг кӕнӕ ӕндӕр ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ахӕм фадат кӕд ис уыцы рӕвдауӕндоны, уӕд заведующий ӕмӕ ныййарӕг бафыссынц договор кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ ӕртымбыл вӕййы уыцы группӕ ӕмӕ уыцы къордӕн цы ахуыргӕнӕг дӕтты уыцы занятитӕ, уымӕн хъӕудзӕни уыцы куысты тыххӕй фидын. Лӕггӕдты аргъ сбӕлвырд кӕндзысты горӕты администрацийы. Уым куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зынаргъ нӕ уыдзысты. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Козаты Зауыр, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.